Assalamualaikum. Jadi semalam saya baru dapat paket dari Pak Pos. Ini saya beli sesuatu dari AliExpress. Terhitung cepat sih, kayaknya nggak nyampe 2 minggu, semingguan lah kayaknya. Ini beli sendiri. Mau tahu apa isinya? Yuk kita unbox saja. Nah, ini dia, udah ketahuan isinya. Ini adalah gamepad yang ada keyboardnya. Saya beli sekitar 250 ribuan. Kalau di AliExpress tuh harganya bisa dirupiahkan, bisa dibayar pakai transfer, pakai Mandiri QlikPay, bayar di Alfamart juga bisa, karena sudah kerjasama Pak, sudah sama Doku ya si AliExpress. Kenapa saya beli ini? Karena saya butuh keyboard buat ngetik di handphone, tapi pengen yang si handphonenya itu nempel gitu di keyboardnya, karena keyboard saya rusak yang Logitech yang ada tempat handphone, tempat tabnya. Kalau bisa dapat sekalian gamepad, kenapa enggak kan? Ini ada port micro USB nya, karena ini dicas, jadi baterainya built-in. Saya sih sebetulnya kalau alat kayak gini lebih prefer yang baterainya pakai baterai A2 atau A3 yang alkalin, karena bisa diganti kalau habis. Kalau baterai tanam kayak gini riskannya justru di baterainya. Kalau misalkan dia baterainya udah rusak, ini udah nggak berfungsi lagi sama sekali. Ngetiknya agak nggak terlalu nyaman, nggak kayak ngetik di keypad BlackBerry, karena ini ada jarak, jadi kita agak jauh. Tapi nanti kita coba deh seberapa enak dipakai ngetik di smartphone. Ini smartphone saya, bentar. Ada buku manual, depannya bahasa Cina, tapi bahkan ada bahasa Inggrisnya. Kita cari tahu cara menyalakannya. Semoga ada baterainya. Oh, ada. Nah, ada kedip-kedip. Kita coba koneksi kan. Ini langsung ke detect. Pairing dan connected. Langsung kita pakai ngetik. Ini ada tombol analog, ini tombol D-pad arah biasa, 4 tombol A, B, X, Y, select start, dan ini di sini ada, nih, di sini ada tombol. Kayaknya bukan game ini yang bisa pakai yang beginian gamepad. Jadi kita harus cari game yang bisa pakai gamepad. Saya install dulu ya. Akhirnya ada nih game yang bisa dimainin. Jadi tadi tuh game-gamenya kalau dipijit arah tuh kiri atau kanan, dia cuma bergerak sekali, habis itu sepijit lagi baru bergerak lagi. Baru ini yang continuous. Ini kan masih aneh mapping tombolnya nih. Kalau pijit ini malah munculin menu, loncat malah tombol start. Semoga ini enak buat dipakai main
emulator ya. Jadi nanti kita bisa main game Final Fantasy atau RPG lainnya pakai ini. Kalau udah tinggal tutup lagi, matikan dengan tekan dan tahan tombol home. Secara build quality ini ringan banget ya, mirip lah sama stick PS yang KW. Tombol keyboardnya empuk, terlalu empuk malah kalau buat ketik. Ini karet semua, bukan plastik tombolnya. Kalau tombol ini agak keras, analognya lumayan, ini lumayan. So far saya baru nemuin di AliExpress doang sih, udah nyari di Banggood nggak dapet, tempat lain juga belum dapet, di Indonesia cari nggak ketemu. Semoga ini bisa bantu saya ngetik, dan kalau lagi bosan bisa dipakai main game. Oke, gitu doang sih, cuma mau nunjukin ini. Selamat pagi dari kota Bandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.